ya Samarita ni group Evans. Iga na very more than 20 years. Sa pare koruegeza Nyamataro. Ego kaya ke Junction ni koru town Nyamataro. Pare ya very ke goita banda bangi. Number 1 mwalimu na rotero ko ne problems akakaroje. Number 2 umuntu kwa mabere rajete akakaroje. Number 3 umuntu na rotero koregeza akakaroje na ari bado. Number 4 naro naro jito mwanafunzi akabutokera maguruga. Number 5 omwana naro koirwe school nera akakunega aliga. Bono njirale kusaba pare ebe kujipambu. Bambu ekorwegeza ebe kwe bambu enene esibidi yapungwa. Bambu ekorunya mataro ebe kwe bambu enene esibidi yapungwa. Bambu ekortaoni ebe kwe bambu enene esibidi yapungwa. Pare twabe to kwetele challenge si nyinge. No rentu mo tolenza ntorno bwoba. Senge njo se koligerio maga ito tobegete ke yingi. Yego to suri yake. Lakini to metena ngego suri yake. Lakini to begete for emergency. Titurera nko to katiti break chiacha ga chiakamba karocha. Ono tutwale kusabia serikali etobekere chipambu na ndero na kitoko baga tobe safe ntotagete nyono kubwa serikali echebe kefi so that twamanya kiro muntu okoboko kwa esenge njo tokujanganya oyo korugoro manya okoboko kwa gasara oyo koruma atu manya okoboko kwa gasara kose yego twara chingu maintain ebe around about so that muntu korugoro onto kana no manya kosoka osabu aronto suiye abantu baitombako. Yes. Muyamono ya Samarita kwa Dickson Mokaya. Na bere ga Denmark, oyo no mwako kana na bere ga. Anya kwa ingo sugia kese sinyinge asenge njo. Ye pare. Njeni ala ko sabe serikali ezwa nya ko bage otochali ndula bantu basaiga na baita obangweka. Pare anya ko yo kora bange ba mumira abante basiria manimabo. Tibone ndana ko sabanga pare kiba ko turumba ko apa i ko ja Denmark ga. Ebo tebe kuchipambu angaisato pero goto mokacha slow expedient ya ndina ko lutao ni mojaga ya na re pambu be kuno ya mo chipambu ibe ejile chingi ya chake ya expedient na ko Nyamataro gocha na chipambu chibe ku isato chika ni expedient ni ko ngamo atenye je kono abo tabe ke bi ya goto mo ko leo ko mata asabu ko kwa wasikibana nyore chingu atobekirera ndafaute bakonya malima yabantu andotokia ni mechade be muyamono serikali akitwalelire bakonye cyaya masai amwanya ba para bora gari sabu yo na obwa oyo Samarita nkoro kuri fekosire aonde ga na beira asemia kange kitini atlo kore tege sakwenda nyatieto pare ye ke somo China nyerose ya beire ego ita bantu baita bange sana mochonde ya mo pasta na swaro cha ko ore kuri ga swaro che chitrera nchie ga ri ja ge to nyamira na nde ga nesoi roche ga igoro mo montere go itwa sile to montere go ito kuegesa igona argo sabes ga serikali ya government se asimbarat the county government se asimbarat enya argo to be kera chibambu do ko mo ine se mo ya ko daraja ne ye ko town ne ye ko rogora se mo ya ege sarugo abe ke chiba at least chiga chiko rogoro chiaba na ko kanya chirake erinde twanyo ne basunda teko be mingi iko oyo mito simbarati na to korera mono kuno moneno kwe town ila ororo beke indebyo iloto konya magima bana yamo anja Samarita ngoro ku Dennis Maina anjino mukashi o Denmark ga stokora boda siki achali chikova bantu bakorera abanga abandi ba egapigiye korwaiga ya swaro oche tutakero tonyara ri batiri go tariga triste no eru korwai kwa mali kogwe koiro mondo roche yuse ntu asiri omwalimu twasiri abantu bandi bakwera igora abantu batumetunza tutakero tonyara siro bambo ya me kurunya mataro yende korubo songorogora atriste kya kanya chigari no yende korugora aigesa ainara maonia